Ju ju bekkunore Jum Sodok Times-or toppettun. 22 December gelle hilli benni madan Gondasora mohokuma Moyelor Bogirot ADC village-or Mohinipara bamot gudilo ekkan sotpotti ghotona. 32 bojoror jomiya Ronojoy Tripura jarot baja baji mologoi guli hei. Mattor honna ta poranan hari ni parilo. Siyen udis pebatte bege dara jei agon. Bondugor gulir ro suni adame paralli hije hicche rinisa jei delakkoi. Ruguni guri puri age jomiya Ronojoy Tripura. Aro delak tara hala rongor saj buje ikku hokkeye bonduk duri gutte ujot mari jar siri hul no pai song dei jade. Hitte marlo tare? Hi udis elo tar? Edok hitte dor gore para guri mari gelo? Iyan hi bana durghotona mone golle obo? Nahi jomiya Ronojoy Tripura mora gumor loge rohossogano buk obo? Ronojoy Tripurar gorbogune udis pei hije hicche guri sa geleo delakkoi bana ta hiyegan rogoni. Mattor hudu tare mariyebo? Ejo song hitte pulichchune olor guri agon? Adame paralli do otot tuli Ronojoy Tripurare Jogobondhu bajarot ani dayetto paleyon. Pulichchune hitte ejo song tolpij gora no doron? Juniyo okto hore jalloi hingi bagigune surokka pebak? Gondasora mohokuma pirilli salot lungunar jere Saburi Habil Sunanu Doctor Chiranjit Das Ronojoy Tripura nei ar guri hoi dilu sajonye sattai. Tobe hittei molo te? Bana bondugo guli nahi sei sere lugi age gobin rohosso? Morabo ikku morgot thoyon. Mattor sebar bisoyan olode hi nigilibo tolbijo padat. Gorbogunor ekkanoi dabi pulichchun jate jadi madi duj hareyebure sini paron. A doromoro sasti dun. Tobe pulichchun hittei ejo song rojeyo gumot buk guri agon? Hittei ejo song rohossogan sang sangi no oi? Edokken dugor moron, edokken rohosso. Tolbijo sere hi ajol ghotonan lugei age? Sejmej ekkanoi pijor udi eje Gondasora poinang hi proshasone bajei paribo? Ek ekkan hoboror somare gonatte obatte bege somar bodi follow guri thago Jum Sodok Times-o loge. Patturu turu.